Ini sound effect yang kalian cari-cari? Atau ini? Tapi bingung, keywordnya apa? Sini aku tunjukin. Sebelum itu save dulu video ini gak sih? Asli dulu tuh pusing banget tiap mau cari sound effect yang kayak gitu. Bingung mau carinya gimana, keywordnya apa, ya kan? Tapi, setelah aku nemuin website ini, 97,5% masalah sound effect kelar. Bang, terus 2,5%-nya kemana bang? 2,5%-nya itu jadi hak fakir miskin. Ini dia websitenya. Di sini lengkap banget sound effect-nya. Kalian tinggal ketik aja tuh sound effect yang ingin kalian cari, klik sound effect-nya, download deh. Kelar. Itu dia konten kali ini, saya mau jumpa di konten selanjutnya. Adios.